Kolba, amar ngok mai dok actress. Hello Mising régam, ngo Priyanka Pegu, Priyanka Pegu YouTube channel so appíng Mising régam kumríksudung. Nolu médupé ngom backbone na okolo gídan émna. Ngo silo gídak Gogamukh-pé, ngok maying movie dém shooting na dung émna nolum dekhai bika. To odok légang ngo shooting pé gídakku. To nolu video dém last dok kato luto. Ngo ba Gogamukh gípítakbo, supak ngolu apin dok kulo gídak. ये है डिम्पल बा और ये है bíkké yingné. আমি এতিয়া গাড়ীৰ কাৰণে ৱেইট কৰি আছোঁ। गाड़ी अभी तक नहीं पहुंच रहा है। Okolo? Ngokké makeup complete kabo. Sé makeup idan nai kato, angki sabang nai dubong. Aru doni sé ba kapén dona ba. Tane, tane. Ai, are, are, ba guboti ka aji kapikan. Doni, doni. Doni balla Arunachal gídakku. Shot langgela. Uff. Sémpé dono do. Dudin tindin ko shooting lapé mélo supak yépé. Aru gorom din sé besi ko kosto ya. Tigér din do aye dak seger dak gomse. Doni amsu amsula. Action. Oi, Pangnakai. Oi, Pangnakai. Pangnakai mana? Ngone ngomong apa sih? Sekon pang. Sekon. Pangnakai mana? No. Ai no kasan jail lo bulak na malang. Role do ana mon kai tok mare. Sekon pang lo. Ngo ngo. No bulak imal lo ako de. Are, ngo bulak imal lo ka. Pangnakai. Amar ngok mai dok actress. Action. Bhaiya, mo siladi, lindor de, tabung lo, mo pili tak. Hey, misi kamu doi. Mo ni ko jala mani. So, silok video dé séwong abo, nolu video dém kapé katoson kinma. Ngo ngok shooting nam kídí dém ngo dekhai bila tomang karon ngom to obinoi katomang, émpila oino kídí shooting namém dekhai bika. Nolum ngo ako lékoda ludungkung séko séko ngok channel sém subscribe maraji, please appíngé subscribe bilang, aru ngom sémpé lodí sém ayala dolang. So, bye bye.